Dati barangay chairman iti Bangged Abra ang nangasot ken nangi kasat ipaltog iti maysa panganan natiliw. Report manipod ken ni Bridget Mayo. Nakemegti kameng ti Abra Police Provincial Office ti dati barangay chairman ti Barangay Calaba Bangged Abra ani Romulo Burton gapo ti iligal a panagikot na ti paltog. Simbang pet iti maysa panganan ti Barangay Calaba ti sospek pasado alas 10 idi rabii. Iti investigasyon inruar ken inkasana ti paltog na. Nakita ti pulis ani PO1 Victor Babila amang mangan iti lugar. Simbang pet deto'y ex-kapitan. Dito'y lugar nga pangpanganan na ket bigla nga inkasana deti maysa nga paltog. Nga ditan nga nagpatulong deti kadwa tayo nga pulis kadagiti kaming iti SAF Provincial Intelligence Branch kunti RPSB ket dita nga nagtitinulungan da nga inarestar ni ex-barangay captain Romulo Barzuela Burton. Nakumpiskar ken ni dati a barangay chairman Burton ti caliber 9mm a paltog ken magazine nga adaan sa nga pulo ket maysa a bala. Awan ti maipakita ti sospek a lisensya ti paltog na. Iti pan nakisarsarita ti news team ken ni dati a barangay chairman Romulo Burton, inadmitir na nga itugtugot na ti paltog na ngem saan na anaasikaso ti pan nakairenew ti lisensya na. Na-turn over ti sospek iti Bangged Police Station para iti panakaisagana dagiti dokumento a kasapulan mapilaan ti sospek ti kaso nga iligal a panagikot ti paltog. Bridget Mayor, Balitang Ilocano.